Ntshav npua nyoog na, nej tsis noj na. Qab nyoog qab os nyoog qab npua nyoog nej tsis noj. Nej hais ntau, peb muab tso ua li. Peb qhov ntshav kuv hais xwb mas kuv recommend kiag na. Qhov yog nej tseem khov ces noj qab nyoog kuv noj xwb. Tawm YouTube kiag. Cov virus no, coronavirus no haib dhau no. Koj hais nws kev nyeej no. Peb cov phooj ywg muaj peb leeg no, peb tuaj no. Thaij Ricky xwb, thaij peb, peb Ricky no. Hnub no kuv ntshav siab rau tias hauj lwm kaw lawm ces kuv haus lub Heineken thiab ci nqaij no thiab. Ci nqaij thiab. Koj tsav rau yam no yog tias tag kis kuv mus nej tuaj saib kuv. Mus vaj mus tsev mus paj teg laj lawm nej tuaj saib kuv. Kuv yog Heineken na. Cov tuaj tsis tau los txhob xav li cas, cov tuaj tau los peb tseem tuav pib xwb. Tus no tsis yog Hmoob, tus no yog Miller lawm. Peb tuaj ntawm yawg tsev, sawv daws poob hauj lwm tas ces ib leeg nqa ib qho me nqaij tuaj, ci noj zov. Nqa nqaij ntses, tsis muaj nqaij os, nqaij nas tsuag kuj muaj thiab os. Cov no tau lub rooj noj rooj haus na. Hmoob Amelikas noj ces noj li no. Peb tsis show lawv lub face, peb show lawv lub body xwb. Muaj cov npias no thiab. Cov nyiam haus haiv neeg keej tuaj tuav tib co haiv neeg keej xwb. Tsis muaj npaj laus. Tsis muaj npaj laus na. Muaj mov, mov thiab, kua txob thiab, pos ntxim qab, nqaij lawm no. Muab tov tsuag tsuag ces ok lawm. Qhov ntawm qab siav zog tau Fwj tuaj ces, tuaj txog ces peb noj. Qhov ntiaj siav lawm ho ntses los peb siav thiab. Saib cov nquab ho. Rub Heineken. Qab tsis qab saib qho soj pom qab. Lub no lub dab tsi? Lub no, lub no lawv hu li cas? Saj xwb. Peb saj, saj xwb qhov no. Qhov no, no Hmoob Meskas hu plawv toov laj iab, Hmoob Nplog hu li cas? Tuaj zov nqaij noj.